Batatu bamamu balondi ba RTNC, anyishayi, kolayi, sankayi bua kulonda ngumu ya musangu wa ndekelu bua dituku dia lelu mu muakulu wa Tshiluba. Tunujadikila bua se mu tshisangilu tshia ba nzubu wa batshipuita munua-mfuanka udi bikala balombola kudi muena muabu Evariste Boshab, yeya uvua muikala muakidila mu nzubu wenda wa mudimu ki udi muikala mulopu mubunyi disu wa ditunga dia Suede udi muikala usombela mu ditunga dietu dia Congo wa bankambua ni yeya uvua muikala musombe diakula dienda wambidi muena muabu Evariste Boshab bua se udi muikala ubatua mpanda ni ditunga dienda nangananga ni nsangilu wabu mujima wa batu bonso ba ku batoka anyi bena Troïka Union Européenne mbitabuja bua se badi ni tshia kutua mpanda ku malu a masungulangana adi mikala mu mpate mbualu bua se nudi bajadikila ni kumpala kua kutua mpanda bidi bikengela bikala bamanya ni kabala matuku kadi kikala kalongolola kadi kikala ka matuku bungi munyi ni nangananga tshidi tshikengedibua bua kuenza ntshinyi bualu bua bobu aba badi bikala bajadikibua bua se bavua batua mpanda mu masungula a tshidimu tshia 2006 tshishala. Pa nanku ni bamuna mushindu wa kuenza monso bidi bikengela mua kuenza bua se bionso bimuna mushindu wa kuya kumpala. Tumanyishe kabidi bua se badi babikila batshipuita munua-mfuanka bonso bua bamuna mushindu wa kulua mu nsangilu mu dia matuku 15 mu dibidi dia ngondo wa tshitema eu bua bamuna mushindu wa kubuela mu session wabu wa ngondu wa tshitema ni badi balomba bua se yonso kashadi bonso bikala popo bua kumona mushindu wa kunzulula tshipangu tshiabu etshi etshi nunku. Tuya ni lubilu ni musesu batangila mu nzubu wa kavulambedi wa bukalenga bua ditunga Adolphe Muzito ki kutu tunumanyisha bua se yeya uvua muikala kabidi muakidila mu nzubu wenda wa mudimu ki aba badi bikala batangila bualu budi mu tshialu bua tolerance zero ki nganyi uvua muakidila wetu ki Mutombo Bakafua Nsenda pamue ni John Numbi udi muikala utangila malu a bampulushi munda mua ditunga dia Congo. Mu muyuki wabu bajadiki bambi bua se bidi bikengela bamuna mushindu wa kutua tulondo mu mianda yonso idi mikala ikengedibua bua aba bonso badi bikala bangenzavi ne bonso badi bikala benza mianda mibia mibiala ne kabakuikala ne lusa nansha bualu bua eu yonso udi muikala muenza muanda ne udi muikala ne tshilumbu tshikumbana bua ne bamuna mushindu wa kumuteka ku tubadi tudi tuikala tukengedibua. Pa nanku ni bikala mua kumuteka ku tubadi bilondeshela lubila luela kudi mfumu wa ditunga Joseph Kabila Kabange bua ni yonso udi muikala muenza bualu amuna mushindu wa kupita ku tshilumbu kabayi bateleja tshisua tshisa tshienda anyi bateleja batangila mudimu udi muikala wenza nansha. Tubimana kamungulu anu mu nzubu wa mudimu wa Adolphe Muzito ki mutu tunujadikila bua se yeye penda uvua muikala muakidila kabidi aba musumba wa bantu ki bena mu CEI tshilumbu tshibu bikalangana natshi tshilumbu tshia kutua tulondo bua kumanya se masungulangana adi mikala mu mpata adi ne tshia kupita mushindu kayi bualu bua se badi ne tshia kumanya nangananga kabala matuku kadi kikala kenza ne kadi kikala ka matuku bungi munyi ne nangananga pimanyibu kabidi kudi eu udi muikala Abbe Apollinaire Malumalu udi muikala ulombola mine midimu eyi wangatshi diyi kuambayi bua se bidi bikengela malu onso bamuna mushindu wa kufila meyi ne mikandu bivua muakala bifumina ku nzubu wa batshipuita munua-mfuanka babipesha muena muabu Adolphe Muzito bua tuikala ne tshia kumanya mushindu udi malu onso adi mikala asanganyibua pa malu adi mikala atangila decentralisation anyi mianda idi mikala itangila malu a ku bamfumu anyi malu adi atangila district bionso bua ni bamuna mushindu wa kubiteka mu tshienzelu ne nangananga bikala mua kumanya se lupetu luikala bu ne tshia kuenza nalu wa mine masungula ludi lutua ku 131 000 mijima ya kabamba bualu bua se masungula manene ikala ne tshia kuenzeka mu 2011 ne bikala mua kudia 500 000 mijima ya kabamba ne bionso bidi bikengela bua se bamuna mushindu wa kuenza monso mukengela mua kuenza bua kubienza mu tshienzelu. Tuye batangila mu nzubu udi muikala utangila mianda ya munda wa ditunga nangananga pamue ne benyi ne bonso anyi affaires étrangères ki utu tunujadikila bua se Alexis Thambwe Mwamba uvua muikala penda muakidila musumba wa bantu uvua muikala bua kuakula nabu aba mbanganyi mbamilopu babunyi ba disu ba ditunga dia Congo badi bikala basanganyibua mu matunga a kulekula bonso batua muabumua hamue ne tshindonda tshienda ki Ignace Gata pamue ne Colette Tshomba udi muikala utangila aba bonso badi bikala basanganyibua ku matunga a ku babenda bena Congo. Ne wabambidi bua se bidi bikengela nuto bukulu nupakula bukulu bua kumanya mushindu wa kuenza mudimu biakana nangananga mu kalolu ne nangananga bua lumu lua ditunga dia Kongu lumona mushindu wa kuya kumpala. Nudi badimanyina nenu nkayenu bua se hatudi tuakula apa ditunga dia Kongu ndipeta lumu lunenanenayi bualu bua se diodi ki didi dibanga bua kumona mushindu wa kulombola nkuasa wa bukalenga wa SADC ne pa nanku bidi bikengela ditunga dia Kongu dikala tshileya ne dikala tshilejelu ku mesu kua bantu bonso. Nenu bonsu bana ba muena Kongo badi bikala basanganyibua ku matunga a kulekula na ku babenda, numanye mua kuenza mudimu mudi bikengela, nangananga mu ditua tulondu biakana, mu dileja ngenzelu wa mudimu muakana ne ngenzelu wa mudimu muimpe, bualu bua se ditunga dia Kongo didi dikala lumuenu lunena ludi bikala batangidila kudi bukua matunga ne nangananga mu Afrique mujima. Pa nanku bidi bikengela bua se numona mua kuenza monsu mudi muikala mukengedibua, nenu bonsu, muntu yonsu mu muaba wa mudimu udi bikala bamuleja, bikala bamupesha, udi muikala uleja mpala wa ditunga dia Kongo ne amona mushindu wa kuenza biakana mudibi bikala bikengedibua. Tupita mu muanda wa manaya ne diepuka dia lupepela, ki mutu tunujadikila bua se mulombodi wa tshina tshibambalu etshi ki Patrick Sulubika, yeya uvua muikala muela lubila ludi muikala ujadika utua nyama ku mikolo bena Tupisa Mazembe pamua ne bena AS V Club bua se ndundu udi kumpala eku nangananga makelela wa disambombo dia matuku 12 ni Tupisa Mazembe nikala ntshia kunaya ne bena mu luseka lua Nigeria ne pa nanku mubalomba bua se benza monso mudi mukengela mua kuenza bua se batshimuna ditunga edi ne nangananga bamuna mushindu wa kuenza mudi mukengelebu bua ni babela nansha tunundu tuvulavulayi tudi tukengela bua se mu tshipungu tshikala mua kulonda kabamuna mushindu wa kunaya netu kabidi. Ne wajadiki kabidi se aba bonso bikala ntshia kubuela mu dinaya dia ndundu dikala ntshia kuenzeka makelela wa dia lumingu mu tshipalu tshinene tshia Martyr. Pa nanku bidi bikengela tetu bonso tuikale luseka lumu, bualu bua se bena ASV Club ne bikala ntshia kunaya ne bena Algerie. Pa nanku bidi bikengela bana bonso bamuna mushindu wa kulua mu stade ne nangananga bamuna mushindu wa kufuta ticket yabu mudi bikala bikengedibua bua se lupetu lumona mua kubuela ne nangananga tuikala bu wa tatu wa mamu tutuangana nyama ku mikolo bua se ndundu amuna mushindu wa kupitakanangana biakana. Tunumanyishe se mu malu a bukola bua mubidi nangananga nudi badishadikila ne kuvua masungula manenanenayi avua mikala menzeka musangu mushala kukadi kuikala lubingu lujima. Bionso ebi bivua bua kumona mushindu wa kusungula balombodi bapiabapia badi bajinga badi bavua bikala bua kulombola nsangilu eu udi muikala wa bangangabuka ne pa nanku au ne kuvua kuikala ku centre Theresium uvua muikala basungula bantu kabukabu mu nsangilu eu wa Solsico, Solidarite Syndicale des Infirmiers du Congo, ne bavua bikala basungula aba bavua bikala basungula ke bamamu bu mudi mukalenga Samukungu uvua muikala yeya banguteka bu secretaire general anyi mufundi mukulu wa Silco, ne muabana Marie Mbayabu bavua bikala penda bamusungula bu tshindonda, ne kulobu kusungula kabidi Anaclet Siso ne yeya muikala bu mudi mufundi mukulu anyi udi muikala ulama tshibutshilu, ne basungula kabidi muabana Yvonne Tanzei yeya bua kalutangila malu a nsombelu wa bantu bua se bonsu bamuna mushindu wa kuikala benza mudimu di bikengelangana bakuatangana wa tatu wa mamu ne bua malu onso adi mikala atangila bangangabuka nabo bonso adi bikala batuangana nshinyi ne bondopangana amuna mushindu wa kuikala apitakanangana biakane. Katuyi mua kushikidila apu, tudi bikala batangila ku luseka lua Bandundu. Koku ki kutu tunumanyisha bua se kuvua bikala benza muanda kabukabu udi muikala utangila malu a didifundisha, bualu nudi bamanye ne musangu mushala didifundisha bua kuya ku masungulangana divua dikala dienzeka mu tshimenga tshia Kinshasa dimana kushika mpindieu mbaye batangila ku ma province. Pa nanku Albert Kutekela Kawa yeya uvua muikala udi muikala musungula wa mu luseka lua Kasongo Lunda, yeye uvua muela lubila bua bantu bonso ba ku luseka eku bamuna mushindu wa kutua tulondu kumanya mushindu udibu mua kuela kakanda kabu, ne nangananga bena PPRD bonso bikala bamanye se kudi mudimu munene udi ukengela wa kuenza wa kutua tulondu ne nangananga nkutua nyama ku mikolo pa midimu minene itanu ya ditunga dia Kongo miela lubila kudi mfumu wa ditunga. Ne pa nanku yeye eu uvua muikala muakidila kudi Kiamvu ki Kasonga Lunda, mfumu wa kabukulu uvua mumuindila bua kumona mushindu wa kamupa kalumbandi. Tubuela mu mianda ya tshididi ki mutu tunujadikila bua se Ideco udi bikala bikala ni Union pour le développement du Congo udibu bikala balombola kudi muena muabu ki honorable Banza Mukala Isumbu, yeya uvua muenza penda. Muakula ku luseka lua Katanga wa Madi, uvua muikala muenza muyuki wa bikuma kumpala kua bena tshisumbu tshienda pankatshi pa musesu eu udi muikala babikila ne Kafubu ne.